Ыскъахет-ма дӕ ном хъуыстон мӕ фыдӕлтӕй, Ӕмӕ-иу мыл арт сирвӕзтис уӕд цины арт. О хурджын Ир, фыдӕлты зӕхх, фыдӕлты къуым, Ӕрхастон дӕм цӕджджинагау мӕ судзгӕ уарзт. Харебаты Леонид. Ацы рӕсугъд зӕрдӕмӕхъарӕн ныхӕстӕй зӕгъӕн ис, Къахетӕй рацӕугӕ аивадон сфӕлдыстады архайджытыл, фысджытыл, публицисттыл ӕмӕ уыдон нымӕцы зынгӕ бынат ахсы фыссӕг, публицист, журналист Джусойты Нинӕ. Ӕрӕджы Джусойты Нинӕ ӕрцыд хуынд журнал «Фидиуӕг-ы уагъд конкурсмӕ. Джусойты Нафи ӕмӕ Таймуразы номыл аивадон сфӕлдыстадон литературон конкурсон мадзӕлттӕ. Уымӕй раздӕр Нинӕйӕн ис хайадист цалдӕр аивадон сфӕлдыстадон конкурсы. У Къостайы номыл конкурсы уӕлахиздзау. Хайад райста журнал «Мах дуг-ы уагъд конкурсы, цыран бацахста дыккаг бынат хуыздӕр радзырды тыххӕй. Стыр бузныг зӕгъын мӕ фӕнды фыццаджыдӕр журналы коллективӕн, мӕнӕ Неллийӕн уӕлдайдӕр, стӕй къамисуӕнгтӕн се ппӕтӕн дӕр, нӕ мыггаджы дӕр ӕмӕ мӕхи номӕй дӕр Нафи ӕмӕ Таймуразы кадыл кад кӕй ӕфтаут, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Ацы алӕвӕрды дзырд цӕуы ирон фыссӕг Джусойты Нинӕ, журналист, публицист, газет «Хурзӕрин» уацхӕссӕг Цӕгат Ирыстоны Аланийы куыд бӕстонӕй ӕвдисы йӕ чиныг «Къахеттаг Ирыстоны» цы стыр иумиаг ныфсы тых ӕмӕ бастдзинад дӕтты нӕ ирон адӕмӕн нӕ мадӕлон ӕвзаг. Къорд ӕнусты дӕргъы ӕгӕрыстӕмӕй ӕцӕгӕлон бӕстӕйы цӕргӕ нӕ хуссайраг ирон адӕм Цыфӕнды зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ куыд уарзтой мӕ куыд бахъахъхъӕдтой нӕ ирон ӕвзаг, нӕ националон хӕзна. Цы стыр егъау нысаниуӕг ис ирон адӕмы царды, историйӕйы, нӕ националон культурӕйы, нӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Ӕмӕ ацы ахсджиаг хъуыддаджы Ирыстоны зындгонд размӕцыд интеллигенцийы минӕвӕрттӕ цы стыр хайад райстой. Райгуырдтӕ, схъомыл дӕ Гуырдзыстоны Къахеты бӕстӕйы, Лагодехы районы. Астӕуккаг скъола дӕ каст уым. Ӕмӕ дӕ уӕддӕр дӕ царды фӕндаг, дӕ дӕ зӕрдӕйы гъӕд ракодта Ирыстонмӕ ахуыры фӕндагыл. Ӕмӕ дӕ цы афтӕ тынг сразӕнгард кодта, ӕмӕ ирон сфӕлдыстадӕн, ирондзинадӕн дӕ зонындзинӕдтӕ радтай, де сфӕлдыстадон тых? Раст зӕгъгӕйӕ, уый уымӕй аразгӕ нӕу, кӕм райгуырдтӕ ӕмӕ кӕм схъомыл дӕ, ӕрмӕст уымӕй нӕу. Фӕлӕ уыцы уарзондзинад дӕ зӕрдӕйы куы уа, литературӕ ирон ӕвзаг куы уарзай, дӕ мадӕлон ӕвзагыл зӕрдийӕ куы уай, уӕд кӕмфӕнды дӕр куы цӕрай, уӕддӕр ӕй ссардзынӕ, уӕддӕр уыцы фӕндагыл ныллӕудзынӕ. Ӕмӕ ӕз та мӕ хъуыддаг мӕнӕн афтӕ у, ӕмӕ иу уый ӕмӕ Налфамбылайы иуылдӕр уыдысты ирон хъӕутӕ. Сыгъдӕг ирон хъӕутӕ бирӕ. Ӕмӕ ирон ныхас хъуыстон иу иннӕмӕй та бинонтӕй аразгӕ дӕр бирӕ у. Мӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ нӕ хӕдзары зыдтон ирон журнал, ирон газет, ирон чиныг. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд бирӕ кастысты. Никуы сӕвдӕлди, уӕззау куыст кодтой, фӕлӕ рӕстӕг куыд фӕцис, афтӕ-иу ӕдзухдӕр хъуыды кӕнын сӕ къухы чиныг. Ӕмӕ уыдон уыдтон, никуы хъуыды кӕнын, мӕ фыд нӕ рафыста Хуссар Ирыстонӕй дӕр ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр ирон мыхуыр. Мӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ сӕ уыдтон нӕ хӕдзары уыдон. Ӕгӕрыстӕмӕй йӕ хъуыды кӕнын, иу хатт нӕ нӕ мад сбадын кодта, иу-дӕс азы мыл стаид. Йӕ куыстӕн ныууагътам, йӕ цыппар сывӕллоны сбадын кодта. Ӕмӕ нын бакаст Биазырты Димитрӕн, уӕд рацыдис туджы арт, зӕгъгӕ, ахӕм таурӕгъ. Ӕмӕ нын ӕй бакаст. Уый мӕ афтӕ хъардта мӕ зӕрдӕйы, ахӕм уарзондзинад мӕм равзӕрын кодта аивадон литературӕмӕ. Ӕмӕ йӕ стӕй мӕхӕдӕг райстон, нырма мыл 10 азы цыдис мӕ иугай буквӕтӕ, иугай дамгъӕтӕй йӕ куыддӕртӕй бакастӕн. Уӕдӕй фӕстӕмӕ нал фӕхицӕн дӕн ӕз аивадон литературӕйӕ. Стӕй ма-иу мӕ фыд уацхъуыдтӕ дӕр афыста газетмӕ, Хуссар Ирыстонмӕ. Мӕхӕдӕг дӕр иу дыууӕ хатты цыдӕртӕ мӕ ма журналистикӕмӕ уарзондзинад дӕр мӕ фыдӕй рацыдис. Мӕ фыдӕн-иу радзырдтӕ дӕр уыдис журналы. Ӕмӕ ӕз дӕр фӕлварӕнтӕ кодтон. Уыцы хъуыддаг мӕм хорз мӕм касти журналистикӕ, исты архайын. Хуссар Ирыстонмӕ мӕ ӕркодта, ӕркодтой лӕмӕгъ уыдтӕн гыццылӕй мӕ баулӕфын мардӕм, хӕстӕджытӕ нын бирӕ. Ӕмӕ мӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цалдӕр ныууагътой, ӕмӕ-иу нӕхимӕ куы здӕхтӕн, исчи-иу ма кодтаид, уӕд сывӕллонау мын адджинӕгтӕ никуы балхӕдтой, фӕлӕ чингуытӕ махмӕ кӕм уыд къахет ирон чингуытӕ. Ӕмӕ-иу дунейы чиныг балхӕдтон, ирон фысджыты чингуытӕ, ӕмӕ-иу хызынтӕ байдзаг кодтон ӕмӕ-иу сӕ ныххастон. Мӕ афтӕ мӕ скъола фӕдӕн, фӕлӕ хъыгагӕн ахуырмӕ бацӕуыны фадат мын нӕ фӕцис, мӕ амонд ссардтон. Ӕмӕ Дзӕуӕджыхъӕумӕ рацыдыстӕм цӕрынмӕ мӕ баззадтӕн, дыууӕ кӕстӕры мын уыд ӕмӕ мӕ къух ауыгътон ахуырыл. Ма афтӕ иу нӕуӕдзӕм азты кӕимӕ дӕр амбӕлдтӕн мӕхи карӕн авдмӕ 20 азы цыдис уӕлдӕр, мӕ, дам, ЦИПУ-йы ахуыр кӕнын. Мӕ мӕм уый ахӕм диссаг фӕкаст, мах карӕнтӕ дӕр ма ахуыр хъуамӕ кӕной. Ӕмӕ уӕд ӕз дӕр сфӕнд кодтон. Уӕдмӕ мын газетты уыди. Газеттимӕ рацыдис уӕдмӕ, ӕмӕ фӕлӕ ахуырмӕ хъуыды кӕрон дӕр нал уыди. Ӕмӕ стӕй зӕгъын хъуамӕ бафӕлварон. Мӕ иу аз нӕ бахаудтӕн, дыккаг аз дӕр мӕ билет хорз радзырдтон. Мӕ мӕ ныхмӕ бады Джыккайты Шамил, мӕ мӕ фӕлварӕн уый иста. Мӕ мӕ ма афтӕ ныхъхъуыста, мӕ ныхӕстӕм мын нӕ хъуыста, фӕлӕ мӕм цыдӕр диссаджы каст кодта. Мӕ ныхас куы фӕдӕн, уӕд мын афтӕ: фӕлӕуу-ма, номхыгъд йӕ размӕ, уый мӕнӕ газетты чи вӕййы, уыцы Нинӕ ма уай. Мӕ чидӕртӕ афтӕ, уый у, уый, фефсӕрмы дӕм мӕ, сыстад мӕ мын ныхъхъӕбыс кодта. Уый, дам, мӕнӕн ды ахӕм ӕхсызгондзинад сарӕзтай, ӕмӕ, дам, Ӕз, дам, дын дӕ де рмӕджытӕ рагӕй кӕсын, ӕмӕ кӕм уыдтӕ нырмӕ? Ды, дам, нырма хурмӕ куыд нӕ рбацыдтӕ, гайтма, дам, нӕм ныр ӕрбацыдтӕ. Ӕмӕ ахӕм тынг фӕцин кодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕр мын тынг мӕ размӕ кодта. Мӕ стӕй ӕртыккаг курс уыдтӕн, афтӕмӕй мӕ Словойы газетмӕ кусынмӕ фӕхуыдтой, авдазон бакуыстон. Стӕй радиойы комитеты бакуыстон, стӕй Стыр Ныхасы газеты 16 азы та ам Хурзӕрины кусын. Ацы чиныг мӕ къухтӕм мӕнӕн ӕрбахаудта ӕмӕ йӕ тынг цымыдисонӕй бакастӕн. Къахеттаг Ирыстон тынг хорз фӕссыс раг ирон адӕмы историйӕ къахеты куыд ӕрцардысты, цы хуызы, цы хӕдзарадон архайд сын уыдис. Тынг хъыгаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ӕппӕт адӕм Хуссар Ирыстонӕй кӕй фӕцыдис уырдӕм, уый кӕуылты уаид ныртӕккӕ, цас адӕм уаид ам Хуссар Ирыстоны. Уыдон къахет афтӕ бирӕ уыдысты, афтӕ бирӕ, ӕмӕ мӕ сӕ уыдон нымайгӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ничи бакодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ фырхъалӕй нӕ фӕцыдысты уырдӕм. Тынг мӕгуыр уавӕрты цардысты. Фыццаг фӕлтӕр ацыдис уырдӕм ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрон. 1890 нӕуӕдзӕм азты фыццаг фӕлтӕр, мӕстӕй райдыдтой фӕлтӕргай уырдӕм. Суанг 1905 азтӕм дӕр. Советон дуджы агъоммӕ. Агъоммӕ дӕр ма уый фӕстӕ дӕр. Уый фӕстӕ дӕр фӕндзайӕм азтӕм. Мӕнӕн мӕ фыды бинонтӕ, мӕ фыд мӕнӕн Нагутнийӕ у, Знауыры районӕй. Йӕ бинонтӕ уырдӕм алыгъдысты 1955 азы. Йӕхӕдӕг ӕфсады уыд. Афтӕ-иу загъта, нӕ, дам, сауагътаин. Мӕ сӕ нал рыййӕфтауӕм. Сӕ фырмӕгуырӕй ма уый фӕндзай фӕндзӕм азы. Сӕ фырмӕгуырӕй ма цы фӕуыдаиккой, уый нал зыдтой. Ӕмӕ сӕхи фесӕфтой, уырдӕм сӕ сӕр фесӕфтой. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым дӕр кӕй хъуыдысты, чи кӕй хъӕуы, уӕд, уӕды рӕстӕджы уӕлдайдӕр. Ӕмӕ уӕд бавдӕлдысты гуырдзы разамынд ӕмӕ сын ахӕм зӕххытӕ радтой, кӕцы зӕххыты ничи куыста, ӕппӕрст зӕххытӕ уыдысты. Цъыф цӕстытӕ ӕмӕ тар хъӕдтӕ ӕмӕ ничи сӕ пайда кодта, уымӕн ӕмӕ зын уыд уыдон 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 ӕмбӕлон уавӕрмӕ ӕркӕнын тынг зын уыд. Ӕмӕ сӕ бакалдтой уырдӕм, мӕнӕ уын куыд фӕндыр кӕнут. Ӕмӕ куыд цыдысты, афтӕ дӕр сӕ бон ницы уыдис. Ризӕг сыл сыстад, цъыфдзӕстытӕ, къогъотӕ бирӕ. Ӕмӕ скъуыдысты, бирӕ, бирӕ адӕм амарди. Чидӕртӕ ма дзы раирвӕзт фӕстӕмӕ, иннӕтӕ сразы сты сӕ хъысмӕтыл мӕ хуымзӕххытӕ арӕзтой, ӕнӕбары хӕдзӕрттӕ баиттӕ кодтой мӕ сыхтӕ-сыхтӕ фӕзынд афтӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕрмӕст Лагодихы районы сырӕзт 13 ирон хъӕуы. 13 сыгъдӕг ирон хъӕутӕ. Ӕмӕ гыццыл йӕ фадат хуыздӕр кӕмӕн уыд, ахӕмтӕ дӕр дзы уыдис. Ӕмӕ уыдон цӕттӕ зӕххытӕ фелхӕдтой гуырдзыйы рдыгӕй, хӕдзӕрттӕ, зӕххытӕ. Ӕмӕ уымыты ӕрцардысты уыдон. Ӕмӕ чи куыд цыдис, бирӕтӕ йӕ сыхы номимӕ рахаста, йӕ хъӕуы номимӕ рахаста, зӕгъӕм, Сихиат, Елтъура, Сывылджын, афтӕ цалдӕр. Фӕлӕ сӕ фылдӕр та Къахеты гидронимтӕ ӕмӕ тъӕпӕнимтыл баст, гуырдзиаг ныхӕстимӕ баст схуыдтой сӕ хъӕутӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, Аресы дон, махмӕ цӕугӕдони Арес. Ӕмӕ уый былгӕрон чи рцардис, уый мах хъӕу, Ареспиран. Уый стыр хъӕу ӕмӕ Арес Перди, Пердо у былгӕрон, Аресы былгӕрон, зӕгъгӕ, ме хафтӕ схуыдтой. Ерын ис Пичхисбугири нӕ фарсмӕ, Ареспираны фарсмӕ ӕмӕ не хсӕнтӕ уайы Аресы дон. Мӕ кӕмыди мӕгуыр адӕмӕн хидтӕ аразыны фадат ма ис, пыхсытӕ ныккалдтой. Мӕ иу хъӕуӕй иннӕмӕ пыхсӕй хидума Пичхисбугири, Верхис Миндури, гӕдыбӕласджын быдыр, Есмахъури хӕйрӕджытадаг, ма афтӕ дарддӕр. Стӕй ма стыр хъӕутӕ дзы ис Лагодихы районы Ареспиран, Пона, Чысан, официалон ном та Булкви хуыйны. Ӕмӕ йӕ хъӕусоветмӕ та хауы Ареспиранӕн Сихиат, Елтура, Сывылджын, Хосатан мӕ Булкви дӕр нӕ хъӕусоветмӕ хауы. Ареспиранӕй стырдӕр хъӕу дзы нӕ уыдис. Стӕй культурон центрӕй хуыдтой Ареспираны. Гуырдзы хсӕнты чи рцардис, уыдон та афтӕ баззадысты, ныртӕккӕ дӕр афтӕ сты, Ир ӕмӕ Гуырдзы иумӕ. Уыцы хъӕутӕ та хуыйнынц Багъдад, Лелиан, Георгет, Апен. Афтӕ баззадысты сыгъдӕг ирон хъӕутӕй уыдон иуварс афтӕ. Стӕй ма дзы ис ирон, гуырдзиаг ӕмӕ уырыссаг хъӕутӕ дӕр. Уый дӕр мах районы Будьяновка, Ульяновка. Уыдон йӕ фылдӕр ирӕттӕ сты уыцы районӕн, уымӕй фылдӕр никуы сты. Стӕй ма дзы нӕ фарсмӕ та и Хъорелы район. Ӕмӕ уым дӕр ирон хъӕутӕй Цъицъкъанацир, Тисдзири ӕмӕ Тисдзири у мӕ хохрӕбын. Ӕмӕ административон ӕгъдауӕй ӕндӕр район кӕд сты, уӕддӕр нӕ фарсмӕ сты. Хъварелы районмӕ хауынц ӕмӕ скъоламӕ дӕр иу мах скъоламӕ цыдысты. Ӕндӕр районӕй сты, уыдон та Лекъы фарсмӕ цардысты, Лекъимӕ иумӕ, афтӕ, фӕлӕ мах фарсмӕ. Мӕ сӕм астӕуккаг скъолатӕ нӕ уыди, мӕ мах скъоламӕ цыдысты уыдон дӕр. Мӕ стӕй ма нӕ фарсмӕ ӕндӕр районты, Сагареджойы район, Гурджаны район, уымыты дӕр бирӕ ирон адӕм. Уӕллаг Къахеты кой нал кӕныс, уым никуы уыдтӕн, фӕлӕ уым дӕр Лагодихы районӕй къаддӕр ирон адӕм нӕй. Тынг бирӕ ирон хъӕутӕй уым дӕр чи уыд, уым уыдон-иу сӕ кой кодтой. Мӕ уыдон ныр мӕнӕ ацы нӕуӕдзӕм азты змӕстыты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сыстадысты мӕ иу дӕр фӕцыдысты, нӕ? Уым ничиуал и, иугай цӕрджыты йеддӕмӕ ничиуал ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй нӕм тынг размӕ цыд уыдис. Уӕд, уӕд адӕм кусгӕ кодтой, кусгӕ. Ныр ничиуал кусы. Ахӕм колхоз нын уыди, ахӕм, ӕмӕ уым цы нӕ куыстой, Ареспираны колхоз, кӕуылты йӕ ном хъуыстгонд уыди. Не скъолӕн дӕр ма нӕ колхозӕн дӕр кодтой картофы куыст, мӕнӕу, нартхор, стӕй тамако. Уым тамако сӕйраг ӕмӕ сӕнӕфсир кӕуылты сӕндӕттӕ дзы уыдис. Стӕй дзы уыд фосы фермӕтӕ, кӕрчыты фермӕтӕ. Ӕмӕ-иу мӕхӕдӕг гыццыл уыдтӕн, фӕлӕ сӕм мӕ хъус дардтон, хъуыстон сӕ. Афтӕ раджы куы нӕ рацыдаин, уӕд фылдӕр бастаин. Ӕмӕ цӕугӕ тырыса уыди районы. Ӕмӕ-иу хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста. Уый-иу уыцы тырысайы уыдонмӕ ӕрхаудта, колхозы конторӕ-иу ӕй сӕвӕрдтой. Мӕ уый ахӕм кады хъуыддаг уыд уӕды заманы, ахӕм кады тырыса, цӕугӕ тырыса мах колхозы фӕцис, зӕгъгӕ. О, чи фылдӕр тыллӕг радта, чи кӕм фылдӕр куыстгонд ӕрцыдысты. Стӕй дзы фӕзынд Арест Пираны нӕуӕдзӕм азты пырх низты ӕвдайӕм, стайӕм азты стыр культурӕйы хӕдзар, хуыйӕн ӕрмадз, хинайӕн, дуканитӕ, автобустӕ нӕм цыдис, алы культурӕ, алы ппӕт дӕр нӕм размӕ цыд уыдис. 1920 азы меньшевиктӕ мӕнӕ Хуссар Иры гӕныстон куы фӕкодтой, уӕд рахатыдысты уым дӕр ирон адӕмыл. Сӕ сӕртӕ схъил кодтой, меньшевикон зонд кӕмӕ ис, уыдон. Уымӕ афтӕ гӕнӕн кӕд ис, уӕд мах дӕр цӕуылнӕ? Мӕ уӕдмӕ адӕм ӕрбынӕттон сты, уӕдмӕ чи алыгъд, уыдон. Ӕмӕ та ногӕй дӕ бынтӕ, дӕ фӕллой ныууадз мӕ зын сын уыд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕгмӕрдтӕ дӕр цыдис, ахӕм цаутӕ дӕр дзы уыдис, ӕмӕ нал ӕй зыдтой, цы кӕной. Мӕ уый та уымӕн афтӕ уыд, ӕмӕ революци куы фӕуӕлахиз 1917 азы, уӕд цы республикӕты ӕрбаиу кодта, уыдоны нӕй Гуырдзыстон фӕстӕдӕр баззад, не фӕндыд. Цӕдисты скондмӕ нӕ фӕндыд, ӕмӕ дзы нӕма уыдис Советон Цӕдисмӕ, уымӕн афтӕ уӕндон уыдысты. Мӕ ӕрбаиу Гуырдзыстон ӕрбаиу 1905 азы. Мӕ ацы хабӕрттӕ та дыууынӕм азы уыдысты. Дыууынӕм азы кӕрон афтӕ мӕ уӕд райхъуыст йеддӕм чидӕр, ӕвӕццӕгӕн, исчи фӕхӕццӕ кодта уыцы хабӕрттӕ кӕдӕмдӕр. Сырх ӕфсады йед ӕрӕмбырд сты Азербайджан нӕ тӕккӕ районы арӕны уӕлӕй. Районы центрӕй райдайы Азербайджан. Мӕ уым Белукан, зӕгъгӕ, мах иу дуканитӕм дӕр уырдӕм цыдыстӕм. Уым ӕрӕмбырд сты Сырх ӕфсады, иуӕндӕсӕм ӕфсады хӕйттӕ. Стӕй ӕндӕр рӕтты дӕр Гуырдзыстоныл ӕрхъула кодтой ӕмӕ рацыдысты афтӕ куынӕггӕнгӕ меньшевиктӕй сӕ ныхмӕ чи фӕлӕуд, уыдон. Ӕмӕ афтӕ ма стӕй сыл семӕ баиу сты ирон большевиктӕ дӕр, гуырдзиаг большевиктӕ дӕр. Ӕмӕ рацыдысты сыл афтӕ ӕмӕ советон хицауад расидтысты уым. Ӕмӕ ныхъхъус сты уый руаджы, ӕндӕра та фӕстӕмӕ сӕ ӕрвитынмӕ хъавыдысты. Мӕнӕ дӕ чиныгӕй дӕр уыцы хъуыды зыны, ӕмӕ ирон адӕм кӕддӕриддӕр куысты дӕр хъомысджын кӕй уыдысты, намысджын кӕй уыдысты ӕмӕ хъӕбатыр адӕм уыдысты. Уыцы ӕппӕрст зӕххыты цӕрын уавӕртӕ сарӕзтой, иннӕмӕй та уыдонӕн лек ахӕм фыдмитӕ кодтой, ахӕм тынг ӕгъатыр уыдысты, тынг никӕмӕй тарстысты. Афтӕмӕй рагӕй цардысты, нӕ? Рагӕй цардысты, фӕлӕ уӕддӕр гуырдзымӕ абаргӕйӕ армыдзаг йеддӕмӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр сыл ӕлдариуӕг кодтой. Хорз бӕх, хорз чызг никӕмӕн уагътой, ӕппындӕр тӕрсгӕ дӕр никӕмӕй кодтой. Бацу мӕ, ракӕн, кӕй дӕ фӕнды, уый. Ӕмӕ уыдон ахӕм ран ӕрцардысты Лекъы хъӕутӕ ӕмӕ Гуырдзыйы хъӕутӕ ӕмӕ се хсӕн ирон хъӕутӕ, Лагудихы районы ирон хъӕутӕ. Ӕмӕ сын уыдон ахӕм бартӕ нал лӕвӕрдтой. Райдианы ма фӕлвӕрдтой ӕмӕ иу сӕ фӕнадтой. Историйы ахӕм бирӕ цаутӕ баззад уый тыххӕй. Мӕ фыд-иу мын сӕ фӕдзырдта. Уыдон нӕн се ппӕты нӕй фадат, фӕлӕ мӕнӕ иуы кой ракӕндзынӕн. Мӕнӕ Лалытӕй зӕронд лӕг ӕмӕ йӕ чындзимӕ быдыры куыста ӕмӕ дард уыди хъӕумӕ, кӕм сын уыд хӕстӕг зӕххы гӕппӕлтӕ сын нӕ уыд. Ӕмӕ лекъа гӕбырӕг сӕ раздзог уымыты рацӕйцыдис ӕмӕ чындзы куы федта, уӕд абадт, аныхӕстӕ кодта семӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕрыгон йӕ идӕдз мӕгуыр ризӕгӕй амард йӕ лӕг ӕмӕ зӕронд лӕгӕй йемӕ иххуысӕн акодта йӕ чындзы. Ӕмӕ уӕд фӕстӕмӕ дыккаг бон раздӕхт ме мбӕлттӕн афтӕ, ӕз ирон сылгоймаг федтон, мӕ хъуамӕ ӕркӕнон. Ӕмӕ Ме рбацыдмӕ рӕвдз куыд уат алыппӕтӕй дӕр. Мӕ йын загътой, ирӕттӕм афтӕ бацӕуӕн нӕй мӕ никӕмӕ байхъуыстам ӕмӕ дам афтӕтӕ куыд уӕндут. Мӕ бацыдис мӕ дыккаг бон дӕр та уым, мӕ зӕронд лӕгӕн комкоммӕ афтӕ дӕ чындзы ды хӕсгӕ кӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕмӕ уый уый куы фехъуыста, уӕд йӕ хъама фелвӕста. Ды куыдзӕй гуырд кӕмӕ бауӕндыдтӕ, уый. Ӕмӕ уый ӕнхъӕл нӕ уыд, уымӕй исчи бауӕндыдаид. Ӕмризӕджы рызтысты лек сӕхӕдӕг дӕр уымӕй. Ӕмӕ фӕуыргъуыйау ӕмӕ нал фӕцарӕхст йедмӕ хӕцӕнгарз, фӕлӕ кард фелвӕста. Ӕмӕ цъыччытӕ райдыдтой ӕмӕ ӕмӕ йӕ йӕхӕдӕг дӕр фӕмард Арчил хуынд. Фӕлӕ уый дӕр удӕгасӕй нӕ уагъта. Уый зӕронд куыстдзагъд лӕг, мӕрдджын лӕг, йӕ дыууӕ фырты дӕр ризӕг амардысты. Мӕ уый та ӕрыгон, тыхджын, адӕмы фӕллойӕ чи схъал, ахӕм. Ме уӕддӕр йӕ фӕдыл зылдысты пъӕлицӕ, уӕды цӕмӕй йӕ амарой, мӕ нӕ хӕст кодтой. Ме зӕронд лӕг амардта. Ныртӕккӕ дӕр Орест Пираны уӕлмӕрды и дур, мӕ латинаг ӕвзагӕй фыстытӕ Хасран ныгӕд ис, Лалыты Арчил, уый амардта тӕссаг абырӕг ном, кӕд ӕмӕ ном скодта йӕ ирон адӕмӕн 1921 аз. Уый нӕ фарсмӕ и мах-иу йӕ вӕлӕ хъазыдыстӕм йӕ разы. Ӕмӕ ӕз ӕууыл ныффыстон историйы ӕрмӕгмӕ дӕр ӕй бахастон ӕмӕ мӕнӕ Ахӕм ныффыст у мӕнӕ аивадон уацмыс. Ӕмӕ йӕ уырыссагмӕ ратӕлмац кодтой. Ӕмӕ йӕ уырыссагмӕ ратӕлмац кодтой мӕ стӕй та федта уырыссаг тӕлмац балхъайраг адӕмон фыссӕг Аскер Дудуев, журнал Мингитау-ы сӕйраг редактор. Ме зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕмӕ диссаг фӕкаст уыцы хабар. Ӕмӕ балхъайраг ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта, уый та. Уый та мӕнӕ балхъайрагау дӕр рацыдис уыцы уацмыс мӕнӕ. Тынг лӕмбынӕгӕй дзурыс дӕ чиныгы Арешпираны астӕуккаг скъолайы тыххӕй. Бауырнӕд дӕ, не скъолайы истори дӕр Къахеты историйӕ къаддӕр нӕу. Уый дӕр диссаджы истори уымӕн дӕр. Адӕм куы рцардысты, куы рбынӕттон сты, уӕд нырма иуыл нӕ алыгъдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕдмӕ чи алыгъд, уыдон ныхъхъуыды кодтой сӕ сабиты сомбоныл. Ай мах ӕнахуырӕй баззадыстӕм, мӕ нӕ сабитӕ та куыд кӕндзысты, фидӕн сын нӕй, нахуырӕй нӕ чиныгӕй фидӕн нӕй. Ӕмӕ мӕгуыр адӕм цы бакодтаиккой, нӕ стой мӕ уӕд мӕнӕ хорз хистӕртӕ цы уыди, Джусойты Самел, Джиоты Чако, Тедеты Тедеты Маркоз, ахӕм цалдӕр уыдысты. Ӕмӕ бауынаффӕ кодтой, мӕ уӕлхъус атъаны бакодтой дыууӕазон скъола. Ӕмӕ уый цалдӕр азы акуыста, стӕй йӕ цыппаразон скодтой. Стӕй 1902 азы Арест Пираны ныры скъолайы бындурыл ӕндӕр скъола, ну, бӕстыхай дзы уыдис, фӕлӕ ӕрдӕм рацыдысты уӕд, ме скодтой авдазон. Уыцы скъолайы бынаты уыди ӕндӕр агъуыст. Ӕвӕццӕгӕн ӕм хӕстӕг хъӕутӕй дӕр уыцы скъоламӕ цыдысты. Иуылдӕр Арест-Пираны хъӕусовет иууылдӕр уырдӕм цыдысты. Ӕмӕ авдазон сси ӕмӕ 1935 азы скодтой дӕсазон. Афтӕмӕй мӕ ахуыр рӕвдз ацыдис, уӕдмӕ Хуссар Ирыстоны ахуыр фесты ахуыргӕнджытӕ уӕды фӕлтӕр Тедеты Аполлон, Джиоты Георги, Плиты Барис, Гобозты Артем ӕмӕ уыдон райдыдтой кусын. Ӕмӕ ахуыр рӕвдз ацыдис иронау ӕмӕ уырыссагау. Уыд ахуыр. Ӕмӕ хӕст райдыдта, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст, ӕмӕ сӕ акодтой. Акодтой сӕ ӕмӕ ма дзы хъӕдхъиутӕй чидӕртӕ раздӕхт. Фӕлӕ уӕдмӕ бавдӕлдысты гуырдзымӕ, аивтой ахуыры процесс ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕй гуырдзиаг ӕвзагмӕ. Ӕмӕ Ахуыргӕнджытӕй ма чи рыздӕхт хӕстӕй, уыдон кӕм куыстаиккой, сын нал уыд. Ахуыр, ахуыры процесс урӕд ӕрцыдис, никӕйуал сӕ зӕрдӕ нал рад. Ӕмӕ хафта хаста иу цасдӕр рӕстӕг ӕмӕ 1905 дыккӕгӕм азы уым кусын директорӕй райдыдта зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг рухстауӕг Лалыты Иуане. Ӕмӕ Лалыты Иуане фыццагдӕр йӕ размӕ рывӕрдта уыцы хӕс, цӕмӕй ахуыры уаг ӕвӕрд фӕстӕмӕ раздахы куыд уыд, уымӕ. Мӕ уый ӕнцон нӕ уыдис. Мӕ уӕд бамбырд сты цалдӕрӕй мӕ Хуссар Ирыстонмӕ фӕцыдысты. Мӕ уӕд Хуссар Ирыстон дӕр ахӕм уавӕр уыд. Уӕд уым дӕр ивд ӕрцыдис, ахӕм ми бакодтой уым дӕр. Мӕ уӕд сӕ тыхтӕ баиу кодтой, сӕ ныхас баиу кодтой мӕ Мӕскуымӕ йе цӕугӕ кодтой, ныффыстой рухсады министрадмӕ курдиат ӕмӕ къамис ӕрцыд уырдыгӕй. Ма адӕмы фӕфарстой, сывӕллӕтты фӕфарстой къахеты дӕр, ам дӕр ӕмӕ фӕстӕмӕ ахуыр раивтой, куыд уыд, уымӕ. Ӕмӕ Иоанне йӕн уый йӕ къухы куы бафтыд, уӕд та йӕ ӕрфӕндыд скъола аразын, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ сбирӕ сты, нал уӕды домӕнтӕн уыцы агъуыст дзуапп нал лӕвӕрдта. Мӕ та йын нӕ разы кодтой районы ӕмӕ уӕд быцӕутӕ бавӕрдта къултӕм ӕмӕ къамис ӕркуырдта. Мӕ къамис уый куы федтой, уӕд загътой, ам исты куы рцӕуӕд сывӕллӕтты листы, уӕд дзуапп, уӕд советон рӕстӕджы дзуапп лӕвӕрдта алчидӕр. Ӕмӕ бар радтой. Сӕхӕдӕг дӕр ӕххуыс кодтой, фӕлӕ фылдӕр ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ фыдӕбон кодтой уыцы скъолайы мӕ фӕрыстой. Стӕй та скъола куы сырӕзт, дыууӕуӕладзыгон рӕсугъд скъола куы сырӕзт, уӕд та Иване мӕ уый фаг нал фӕкаст. Ӕмӕ та сфӕнд кодта, цӕмӕй кӕртӕй рафӕлгӕса Хетӕгкаты Къостайы цырт. Ӕмӕ дӕ чи уагъта, чи дӕ бауагътаид, уӕд ӕмӕ йӕ бон зыдта ӕмӕ сӕ районы разамынд асайдта. Шота Руставели цырттӕм аразынмӕ, дам, мӕм бар раттут. Ӕхца дӕр дӕуӕ нӕ курын. Ӕз загътой, ацу ма араз, кӕд ме хца нӕ курыс, уӕд тынг хорз у. Ма фӕхуыдта Цӕгат Ирыстонӕй зындгонд скульптор Дзантиаты Иналы ӕмӕ Инал куы ркаст уавӕрмӕ, йӕ сӕ Ирыстонӕй дард ирӕттӕ ӕмӕ сӕ ирондзинадыл афтӕ хӕцынц, уый куы федта, уӕд загъта, ӕз мӕ мӕгуыр ирон адӕмӕн уый хъуамӕ скӕнон лӕвар. Ӕмӕ кӕнгӕ дӕр афтӕ бакодта, цӕргӕ та кодта Иуанейӕн йӕхимӕ. Ӕмӕ фӕрыстой, уыцы скъола сыхгӕдтой не алфамбылай, афтӕмӕй сусӕг хуызы куыд исчи та ма сын ӕвӕццӕгӕн ӕххуыс кодта. Ӕмӕ 1959 азы куы ӕппӕт Ирыстон дӕр Къостайы юбилей куы бӕрӕг кодта 100 азы, уӕд фӕхуыдтой алы рӕттӕй уазджытӕ Хуссар Ирыстонӕй, Цӕгат Ирыстонӕй, районӕй ӕмӕ йӕ байгом кодтой. Ӕмӕ районы разамынд куы федтой, уӕд арвы цӕфау фесты, фӕлӕ уазджыты разы нал суӕндыдысты. Фӕлӕ Иуанӕн нӕ батад Уый фӕстӕ алы ӕфсӕнттӕй ахӕстон дӕр абадын кодтой, стӕй йӕ бынтондӕр йӕ куыстӕй систой. Фӕлӕ йӕ номыл ахӕм фӕд ныууагъта йӕ фӕстӕ, ахӕм фарны фӕд. Ирон адӕм макуы хъуамӕ ферох кӕниккой Иваны хуызӕтты, Дзантиаты Иналы хуызӕтты ӕмӕ бирӕ ахӕм рухстауджытӕ. Уымӕн ма адӕмы хъуыди ирон ӕвзаг. Нӕ сӕ фӕндыди мӕ фесӕфа. Гуырдзиаг ӕвзаг ме аивтой, фӕстӕмӕ раивын кодтой ирон ӕвзагмӕ, мӕ бахъахъхъӕдтой се взаг. Ӕмӕ ма нӕм ӕгӕрыстӕмӕй рацыдис зынгӕ ирон фысджытӕ. Харебаты Леонид, прозаик, поэт, зынгӕ ахуыргонд ӕмӕ фыссӕг Тедеты Герас, прозаик Тедеты Руслан, поэт Джусойты Майя. Уый ирондзинадимӕ баст чи уыд, уый. Ӕнӕуый та нӕм тынг бирӕ зынгӕ адӕм рацыдис, стыр ахуыргӕндтӕ. Мӕнӕ сымахӕй рацӕугӕ Козаты Аксенти, уый та ам куыста. Уымӕн ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ сӕ фӕндаг Хуссар Ирыстонмӕ рацыдис. Уымӕн ӕмӕ ирон профессор ӕмӕ, зӕгъӕм, уӕлдайдӕр ирон дӕсныйадыл чи сахуыр кодта, уый къахитӕ цы сарӕзтаид. Ӕмӕ сӕ фӕндаг фӕстӕмӕ кӕцӕй рацыдысты, уырдӕм ӕрцыдис. Уый, уый разӕй уал ракой кӕндзынӕн зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг Лалыты Арутины кой. Уый районы куыста бӕрнон бынаты, партион кусӕг. Ӕмӕ уӕдмӕ чи рцардис ирон хъӕуты, ирон адӕм чи рцардис, уыдон сӕ мыггӕгтӕ сыл раивтой, гуырдзиаг къӕдзилтӕ сыл сӕвӕрдтой. Ӕмӕ уый куы уыцы бынаты куы рлӕууыд, уӕд сӕ фӕстӕмӕ иууылдӕр раивын кодта. Фӕстӕмӕ сын сӕ раивта ирон уырыссаг мыггӕгтӕм. Уый ахӕм стыр куыст бакодта. Йӕ иннӕ районты ахӕм лӕг алы ран нӕ уыд ӕмӕ баззадысты бирӕ рӕтты сӕ мыггӕгтӕ афтӕ ивдӕй. Фӕлӕ махмӕ Арутены руаджы фӕстӕмӕ ивд ӕрцыдысты. Арутенӕн йӕ фырт дӕр уыди партион кусӕг Лалыты Роланд ӕмӕ уыд скъолайы директорӕй, математик скъолайы директорӕй фӕкуыста йӕ царды бонты иу азы районы ӕмӕ уыд Ленины орденхӕссӕг. Уымӕй дарддӕр Козаты Аксенти дӕр у, Авксенти дӕр ӕй хонынц, нӕ зонын. Уый та у философон наукӕты доктор, профессор. У ам Хуссар Ирыстоны фӕкуыста. Дудайты Альберт, историон наукӕты доктор, профессор, политолог, уый та Цӕгат Ирыстоны ЦИПУ-йы кусы. Стӕй медицинон наукӕты доктор, профессор Ӕлборты Робинзон. Уымӕй дарддӕр нӕм ис тынг бирӕ наукӕты кандидаттӕ. Не уыдон нымайынӕн бирӕ хъӕуы географи, биологи, медицинӕйы бирӕ къабаз, алы къабаз. Стӕй спорты архайджытӕ, йын зӕгъӕм, Тедеты Бахва, мӕ Тъури Талан, Гобозты Эрик, бирӕ сты. Уыдон нымайынӕн фадат нӕй. Ахӕм бирӕ зынг адӕм рацыдис махӕй. Махӕн куы нӕ уыдаид Иоанны хуызӕттӕ, куы нӕ уыдаид Иналы хуызӕттӕ, куы нӕ уыдаиккой, уыдонмӕ гӕсгӕ махмӕ дӕр уарзондзинад равзӕрди. Уый цас фӕтох кодта, цӕмӕй Къостайы уынӕм нӕ не скъолайы кӕрты. Мӕнӕн цыдӕр уарзондзинадимӕ нӕ баста, Ирыстонимӕ нӕ баста Къостайы цырт. Абон хъыгагӕн, хӕимӕ ферох зӕгъын, цырт ныппырх кодтой. Цырт дӕр ныппырх кодтой. Нӕвӕдзӕм азты гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ ныппырх кодтой мӕ Саакашвили саразын кодта, фӕлӕ у тынг ӕвзӕр арӕзт. Уӕд иуырдӕм уыд йӕ цӕсгом, ныр иннӕрдӕм, къахыл нал и, къухыл нал и. Ахӕм ӕвзӕрӕй сарӕзтой, фӕлтау ӕй куы нӕ сарӕзтаиккой. Кълӕстӕм куы бахизт, ибо мӕм къамтӕ раппӕрстой. Мӕ уыцы кълӕстӕ чи нӕ фена, уым бахатыр кӕнут, фос бакӕнӕн дӕр нӕй. Пъартъа дзы нал ис, къултӕ ныппырх сты иуылдӕр. Ӕмӕ Къостайы цырт куы ныппырх кодтой, уыди нӕуӕдз ӕртыккӕгӕм азы. Ӕз уыдтӕн Къахеты, махуыр кодтон уӕд, мӕ куы рыздӕхтӕн ӕнкъардӕй, пырхӕй йӕ куы федтон, уӕд мӕнӕн уыд Шамилы лекци. Ӕмӕ йӕ зыдта зонд ӕмӕ мӕ бафарста, цы хабӕрттӕ ис Къахеты, зӕгъгӕ, ӕмӕ йын ӕз загътон, зӕгъын, мӕнӕ, зӕгъын, афтӕ-афтӕ Къостайы цырт ныппырх кодтой. Уым афтӕ бахъардта, афтӕ бахъардта мӕ лекци дӕр нал бакаст. Афтӕ фӕбадт, афтӕ ӕнкъардӕй фӕбадт, мӕ сӕргуыбырӕй сыстад ма цыдис. Ӕмӕ стӕй ӕмдзӕвгӕ, уый тыххӕй ныффыста ӕмдзӕвгӕ. Мӕ бакӕсон. Къостайы цырт Къахеты. Уары сау къӕвда урс хӕхтыл, уары. Арв уынӕргъы, йӕ тугтӕ кӕлынц. Зӕхх ӕрныгъуылди тарсымау тары. Арвыл зӕдтӕ хӕкъуырццӕй кӕуынц. Хъӕу мӕрдонхуыз, уӕлмӕрдау ӕдзӕрӕг. Цыма стыр тулдз ӕрфӕлдӕхт пырхӕй. Кӕрты бастади хъӕрӕй дзӕнгӕрӕг. Дуне бакъуырма, хъусӕг ӕм нӕй. Калы сармадзан Ирыл йӕ азар. Хъӕу ӕдзӕм сты, дуртӕ хъӕрзынц. О Хъазбеги, дӕ фӕдонтӕ азар, ам Къостайы цырт оппы ӕхсынц. Уыд зӕры бон дӕ сӕрӕн ӕррадон, уӕд нӕ поэт дӕ сӕфтмӕ нӕ каст. Уый дзынӕзта дӕ рыстӕй, ныр адон, Иры намысыл калынц сӕ маст. Кӕс хъӕддаг къинтъу кады цырт халы, Скалы рухс риуыл сау фат цӕхӕр. Арв йӕ цӕссыгтӕ тугӕй згъалы, Хъуысынц фӕздӕджы цин ӕмӕ хъӕр. Цырд фӕрччытӕ фӕхауд ӕмӕ тары, Зӕдтӕ арвы хӕкъуырццӕй кӕуынц. Чидӕр талынджы додой ныззары, Уӕд бӕгъатыртӕ хӕхтӕй цӕуынц. Ахӕм тынг ӕм бахъардта Шамилмӕ уыцы хабар. Фӕлӕ ма йын уӕддӕр йӕ кӕрон загъта, бӕгъатыртӕ хӕхтӕй сӕм цома, уӕхи хъахъхъӕнут, сӕ мастисӕг уӕ уыдзӕн ома. Мӕн ма зӕгъын фӕнды, цас бирӕ рухстауджытӕ фӕцис Хуссар Ирыстонӕй уырдӕм уыдон тыххӕй, уыдон тыххӕй уыдон уыдысты ахуыргӕнджытӕ, революционертӕ ӕмӕ сусӕг куыст дӕр кодтой, ӕргомӕй дӕр архайдтой Козаты Разден, Беджызаты Александр, сӕрмагондӕй мӕ зӕгъын фӕнды Александры тыххӕй. Уый ӕд бинонтӕ ацыдис уырдӕм ӕмӕ кодта сусӕг революцион куыст ӕмӕ йӕхи та схуыдта сауджын. Ӕмӕ скъолайы йе нагъуыст уыд хицӕн агъуыст, ӕртӕуатон ӕмӕ уым цардис йӕ бинонтимӕ. Ӕмӕ ахуыргӕнӕджы куыст дӕр кодта. Райдианы уый ахуыр кодта сывӕллӕтты иуылдӕр. Ӕмӕ стӕй революци куы фӕуӕлахиз ӕртын ӕртынӕм азты, уӕд фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ раздӕхт. Ӕмӕ цы агъуысты цардис, уый ног бӕстыхай фарсмӕ уыд скъолайы. Ӕмӕ мах уым ахуыр кодтам, райдиан кълӕсты уыцы агъуыст ахуыр кодтам. Мӕ йӕ ном баззад сауджыны скъолайӕ. Ӕмӕ суадон скъахын кодта ӕддейӕ, уый та сауджыны суадон. Ахӕм бирӕ архайджытӕ нӕм уыди, рухстауджытӕ. Се ппӕт сын мӕ бон ӕрхъуыды кӕнын нал у, фӕлӕ Александр стыр фӕд ныууагъта Къохиты ирон адӕмы историйы. Нинӕ, мӕнӕн ацы чиныг фембӕлын кодта, дӕуимӕ мӕнӕ базонгӕ кодта. Ӕмӕ дӕм куыд ӕрцыди ацы чиныг саразын, уый ууыл дӕ бирӕ тыхтӕ бахардз кодтай, куыд ӕй зонӕн, афтӕ. Мӕ махал зӕгъ. Къахеты тыххӕй суанг уартӕ нӕуӕдзӕм азты райдианӕй бирӕ фӕфыстон газетты, журналты. Афтӕ дӕр ма-иу мын загътой мӕ зонгӕтӕ, бафӕлладыстӕм, дам, нын нӕ къахеты койӕ. Ӕмӕ стӕй мӕ фыд йӕхӕдӕг дӕр журналисты куыст кодта, ӕфсады куы уыд, уӕд уым ӕфсӕдты уацхӕссӕгӕй куыста. Ӕмӕ фӕлӕ йын фадат нал уыд, йӕ хъару уыйас нал амыдта. Ӕмӕ сӕ цы зыдта, уый мӕнмӕ мӕнмӕ сӕ лӕвӕрдта, ӕмӕ сӕ ды уымӕ фыс ма ферох уй, ӕвгъау, дам, у къахети истори, дам, уӕлдайдӕр нӕуӕдзӕм азты куы ныппырх сты адӕм, уӕд ма мӕт кодта, рохуаты, дам, ма даффисӕфа, уыйас, дам, ам фӕцардысты, мӕ, дам, ӕвгъау. Ӕмӕ мӕ разӕнгард кодта, чиныджы кой нӕм нӕма уыд. Мӕ сӕ фыстон, фыстон, ӕз дӕр радзырдта аивадон уацмыстӕ дӕр фыстон, публицистикӕ дӕр фыстон. Мӕ мӕм уыцы хъуыды фӕстӕдӕр фӕзынд, мӕ фыд нал уыд уӕдмӕ. Ӕмӕ мӕм цы уыдис, уыдон фембырд кодтон, фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕххӕст чиныг нӕ рауад уӕддӕр. Уымӕн ӕмӕ мӕ фаг ӕрмӕг нӕ уыд, ничи мын баххуыс кодта. Мӕ фыдӕй цы баззад, уыдон, стӕй ма мӕхи аххостӕ дӕр дзы уыдис, нӕвӕдзӕм азты ма хистӕр лӕгтӕ рыййӕфтон, кӕцытӕ хорз зыдтой уыдӕттӕ. Ӕмӕ абон райсом кодтон, стӕй ӕрыгон уыдтӕн ӕмӕ тынг нӕ мӕт кодтон уыдӕттыл. Ӕмӕ аивгъуыдтой иугай-иугай. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтон, иуылдӕр нӕ фарсмӕ уыдзысты, мӕ фыд дӕр афтӕ, ӕмӕ стӕй мӕхи ӕмбырд кӕнинаг фест иуылдӕр. Ӕмӕ диссаг уый у, ӕмӕ иу хъӕуӕй иннӕ ӕз Арест-Пираны схъомыл дӕн, ӕмӕ нӕхи хъӕуы истори, нӕхи хъӕумӕ чи хауы, уыдон, чи растис нӕ хъӕуы, уыдон хорз зонын. Гыццылӕй растӕн зӕгъӕн иуырдыгӕй. Фӕлӕ дӕ сыхаг хъӕуы цард афтӕ хорз у, нал, нал, нӕ йӕ зонынц афтӕ хорз. Ӕмӕ ма кӕмӕ нӕ бахатыдтӕн, дӕ хъӕуы тыххӕй ма мын исты зӕгъ, чи уӕ рацыдис, дзырдӕ зӕгъӕм Пона, махмӕ дард у, мах скъоламӕ нал цыдысты, куы растырдӕн уӕд. Ӕмӕ мӕ афтӕ хорз куыдӕй зонынц нӕ. Ничи мын афтӕ дыууӕртӕ адӕймаг мын гыццыл цыдӕртӕ загътой, ӕндӕр мӕ мӕ бон куы базыдтон, ничи мын баххуыс кӕндзӕн, уӕд мӕм цы уыдис, уыдон бафӕлладтӕн, ӕртӕ азы йӕ истори фӕфыстон. Ӕмӕ сӕ бамбырд кодтон ӕмӕ сӕ рауагътон. Уым ма бакусын хъуыди, уым зынгӕ адӕм кой кӕны, номдзыд адӕм, уыдонӕн ма сӕ кой ракӕнын хъуыди, истытӕ ма сӕм бафтауын хъуыди, ныффыссын ма сыл хъуыди истытӕ. Мӕ къухы нал, нӕ, нӕ мын уыди. Ӕмӕ хорз у, мӕ мын ӕй Хуссар Ирыстоны рауагътой дӕр, ӕй рауадзын дӕр ӕнцон нӕ уыдис. Ӕмӕ ма хъыгаг ноджы уый у, ӕмӕ чиныг хъӕугӕ дӕр никӕйуал кӕны. Ерын ӕхца, афтӕ-иу мын загътой, ӕхца, дам, рымбырд кӕн, мӕ, дам, ӕй рауадзын кӕн. Цавӕр ӕхца зӕгъын, кӕсгӕ куы кӕниккой. Ӕмӕ ерын ахӕмтӕ ис, ӕмӕ йӕ бинонтӕ уым сты, йӕ зонгӕтӕ уым сты, йӕ хиуӕттӕй чидӕртӕ чиныг сты, уӕддӕр ӕй нӕ хъӕуы. Нӕдӕр ӕй рафӕлдӕхта, нӕ сӕ хъӕуы адӕмӕн удварны миниуджытӕ. Ахӕм адӕм ис, ӕмӕ сӕ гуыбынтӕ йедзаг уӕд, дзыппы къапекк уӕд, ӕндӕр сӕ ницыуал сӕ хъӕуы, ӕппындӕр. Адӕймаг царды ма исты ис мӕнӕ удварны миниуджытӕ ӕмӕ ма къӕбӕреттӕм адӕймаджы исты хъӕуы, уый куы исӕм, нӕй. Ӕмӕ тынг хъыгаг у, мӕнӕн мӕ чиныджы нысан у уый, мӕнӕ 34 азы фӕстӕ уым ирон адӕм цардис, уый ничиуал зондзӕн. Ӕмӕ мах хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕ искуы, исчи кӕд хъӕуа искуы адӕм ӕркӕса ӕмӕ зӕгъа, ам ирон адӕм кӕм цардысты, мӕнӕ куыд уыди, мӕнӕ афтӕ уыди, ӕмӕ бынтон ма ферох уа. Хӕуи у чиныджы нысан. Кӕд ӕххӕстӕй мӕ къухы нӕ бафтыд, уӕддӕр. Ӕвӕццӕгӕн, дуг афтӕ у, ӕмӕ та ирон ӕвзагмӕ дӕр ӕрыздӕхдзысты адӕм. Ныртӕккӕ Хуыцау зӕгъӕд. Бирӕ адӕмы хаттӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕны ирон ӕвзагӕн йӕ арф хъуыды, йӕ мидис ӕмӕ цы тых дӕтты ирон адӕмӕн, Ирыстоны адӕмӕн иудзинады тых. Ӕмӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕмӕ дуг йӕхӕдӕг ӕрдомдзӕни ирон ӕвзагы тыххӕй дӕр. Афтӕ кӕй уӕд хорз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Афтӕ куыд мӕнӕ Хуссар Ирыстон дӕр ӕмӕ Цӕгат Ирыстон дӕр уыцы хъуыдымӕ ӕрцӕудзысты ӕмӕ ӕрцыдысты ныридӕгӕн дӕр. Ирон ӕвзагыл кусын кӕй хъӕуы ӕмӕ йыл архайын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Нинӕ, кӕронбӕттӕнмӕ фӕнды дӕхӕдӕг афтӕ сӕрмагонд цыдӕр хъуыдытӕ дӕм ис? Мӕнӕ дӕ чингуыты тыххӕй, де сфӕлдыстады тыххӕй. Ӕртӕ чиныг мӕ къухы бафтыд рауадзын. Фыццаг аивадон уацмыстӕ сты, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг публицистикӕ. Мӕ фыццаг чиныг у аивадон уацмыстӕ. Ахӕм та мын мӕнӕ ратӕлмац Хайдар Къахеты тыххӕй у аивадон уацмыс. Ме уырыссагмӕ ратӕлмац кодтой. Къахеты цы цаутӕ ӕрцыдис, уыдон ӕз аивадон ӕгъдауӕй дӕр равдыстон мӕ публицистон ӕгъдауӕй дӕр, историйӕ дӕр. Мӕн ма бузныг зӕгъын фӕнды, кӕд чиныг бынтон ӕххӕст нӕ рауад, уӕддӕр мӕ бузныг зӕгъын фӕнды, гыццыл дӕр мын уынаффӕ дӕр чи баххуыс кодта. Ерын уыдон гыццыл мын ӕрмӕг чи радта, уыдон ӕгас ма уыдысты Тедеты Гедеван, мӕ фыд Сергей, Лалыты Къули, фӕлӕ чиныг куы уагътон, уӕд нал уыдысты. Стыр ӕххуыс мын бакодта йӕ рауадзынмӕ ахӕм Гӕбӕраты Юри, фыссӕг Гӕбӕраты Юри, Хуыгаты Анатоли ӕмӕ рауагъдады, иу ныхасӕй рауагъдадӕн стыр бузныг зӕгъын, ам кӕй мын ӕй рауагътой, сӕ сӕргъы Хъотайты Мария. Уыдон руаджы рухс федта ацы чиныг. Загътой, уыцы къахет адӕм ардгӕ ацыдысты. Ӕмӕ мах хӕсджын стӕм уыцы чиныг рауадзӕм. Ӕмӕ сын мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын, стыр бузныг сын зӕгъын, рох мӕ никуы уыдзӕн цы хорздзинад. Мӕ ныхас у Къахеты чи райгуырд ӕмӕ схъомыл, уыцы ирон адӕммӕ. Кӕд Ирыстонӕй дард уыдыстӕм, уӕддӕр нӕ ирондзинад бавӕрдтам. Абон алы рӕтты сты, сӕ фылдӕр Цӕгат Ирыстоны, стӕй Уӕрӕсейы алы горӕтты. Ӕмӕ уӕм сидын иудзинадмӕ. Уӕ ирондзинад кӕд Гуырдзыстоны бавӕрдтат, уӕд ӕй ныр дӕр адарддӕр кӕнут ӕмӕ йӕ макуы рох кӕнут. Кӕмдӕриддӕр ирон кӕй стут, уый уӕ зӕрдыл дарут ӕмӕ худинаг уӕ сӕрмӕ ма рхӕссут. Кӕрӕдзимӕ иудзинад нын хъуамӕ уа, къахетӕй чи рацыди, стӕй Хуссар Ирыстон дӕр, Цӕгат Ирыстон дӕр, иуылдӕр иу армыдзаг йеддӕмӕ не стӕм. Ӕмӕ хъуамӕ кӕрӕдзи уарзӕм ӕмӕ нын иудзинад уа. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ, мӕ дӕм Хуыцау стыр тыхтӕ раттӕд дарддӕр дӕр ацы сфӕлдыстон. Куыстыл дӕн стыр сгуыхт уӕд. Гайтма исчи бацымыдис кодта мӕнӕ Гахиты ирӕтты цардмӕ, мӕ чиныг у, кӕй фӕнды чиныг уӕд, уӕддӕр уым не мирон адӕм, нӕ не мтуг адӕм цардис ӕмӕ сын уыцы историмӕ, уыцы цардмӕ исчи бацымыдис кодта. Мӕ уын стыр бузныг зӕгъын сымахӕн дӕр, телеуынынады кустытӕ уе ппӕтӕн дӕр. Цы сӕйраг хатдзӕгтӕ ис райсӕн ирон фыссӕг Джусойты Нинӕйы чиныгӕй Къахеттаг Ирыстон? Фыццаджыдӕр уый, ӕмӕ хуссайраг ирон зӕхкусӕг адӕмӕн цы уӕззау хъысмӕт уыд, Къахетмӕ ӕцӕгӕлон бӕстӕмӕ куы фӕцыдысты, сӕ иу хай, цардагур, ӕгас бинонтӕй, революцийы агъоммӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмы раззагдӕр интеллигенци ӕппынӕдзух цы уӕззау ӕнусон тох кодтой, цӕмӕй ирон ӕвзаг ма фесӕфт. Куыд хъахъхъӕдтой ирон адӕм, нӕ интеллигенци размӕцыд минӕвӕрттӕ ацӕугӕ ӕнусты нӕ ирон ӕвзаг, куыд нӕ националон хӕзна. Ирон ӕвзагӕн куыд стыр нысаниуӕг ис канд ирон адӕмы иудзинады, куыд адӕмыхаттӕн, культурӕйы, историйӕ, ахуырады нӕ, фӕлӕ бирӕ ӕнусон тохы мидӕг ирон адӕмӕн се взаджы руаджы, сӕ литературӕйы фӕрцы, цӕмӕй ма фесӕфа нӕ адӕмы иудзинад, ирон ӕгъдау, ирон намыс, ирон фарн. Ахъуыдыгӕнгӕ куыд рӕсугъд ӕмӕ аив у ирон ӕвзаг, цас хъару ӕмӕ иудзинад дӕтты нӕ мадӕлон ӕвзаг ирон адӕмӕн, Ирыстонӕн, уымӕн диссаджы хорз ӕвдисӕн у Джусойты Нинӕйы чиныг Къахеттаг Ирыстон.